los rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no ces kuv yuav coj nej cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nrog kuv tus me ntxhais Kaj Siab thiab tais Ntxawm thiab dab laug Zeb peb mus nrhwb noj nrhwb haus dua na, thiab yuav mus de cov txiv toj leeb ntawd coj los ntsw kua txob noj. Es nej cov niam phauj yawg laus txhua leej txhua tus nrog peb mus nawb mog. Nyob zoo na, hnub no ces nyob nram Vaj Yam ces tsis muaj dab tsi noj ces ntxhais Kaj Siab thiab dab laug Zeb peb yuav tuaj nrhwb khoom noj no seb puas muaj kaus suab thiab. Hnub ib peb tuaj ces muaj ib tsob txiv toj leeb nyob nram ntug dej, peb yuav mus saib seb puas tau muaj neeg de na. Ces tsis tau muaj neeg de ces peb yuav mus do kua txob noj na. Nyob zoo cov niam tais niam phauj sawv daws na, hnub no ces tsis muaj dab tsi noj nram vaj nram tsev li thiab ces tuaj mus nrhwb seb puas muaj tej nyuag kaus suab, tej nyuag zaub raws kwj deg kwj ha tau txawb noj na, thiab kuj yuav mus noj txiv toj leeb thiab no. Es yaum du lug nej mus nrog peb noj ua ke na. Nyob zoo na, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, hnub no ces peb yuav tuaj pais zov zaub noj thiab peb pais seb puas pom, tsis peb pais nram tsob txiv toj leeb seb puas muaj, peb yuav de noj na. Cov txiv luaj cas me ntxhais? Cov txiv luaj taub teg no yom. Luaj taub teg, tab tom ntsw kua txob qab qab tiag ntxhais tiag. Muaj tej lub loj taub. Pais ua ke, nqis qhov no rau pem nram dej, nqa lub vas thiab mus txog nrad yog hais tias muaj ntses no los ho yuav khwb ntses thiab nawb mog. Tuaj mus rau hav zoov hav tsuag no ces muaj dab tsi ces yuav nqa coj mus noj rau nram vaj nram tsev kom tag na. Ha, txoj no txoj kev loj ne puas yog? Peb mus txoj uas txiv toj leeb nyob twg? Nyob hauv liaj hauv los tsis yog sab tom no los? Puas yog? Pais ke lawm. Txiv nyob twg nej pom na? Nyob ntawm koj los? Pais noj txiv ua ntej mam mus de zaub na. Txog no ces kuj xav noj txiv toj leeb ntsw kua txob dhau ces peb mus noj txiv ua ntej tso, mam mus nrhwb zaub noj rau ib me chim na tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws na. Ub, ncw tiag tiag li os yom. Ub, txiv toj leeb na. Saib tso me ntxhais. Tab tom ntsw kua txob noj qab qab tas zog na, cov no na. Tso no qis qis xwb. Cov txiv no ces muab coj los ntxuav dej tsuag tsuag ces coj los ntsw kua txob noj xwb mas qab tiag tiag. Txiv toj leeb na, peb de me ntsis xwb cia lawm hnub uas nws loj loj peb mam tuaj de noj yom, kom nws cov txiv hauv nws qoos qoos na. Pom ho. Tsis tau siav xwb me ntxhais, lawm hnub yog tuaj txog yog tias siav siav mas tsis txaus neeg muab de noj li os. Ncw tshaj plaws lawm. Toj leeb mas pawg pes lug xwb. Tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa, qab tshaj plaws li lauj. Kuv yuav de ib ob tshais saum no na. Ncw tas zog na. Nyob rau sab teb chaws xeev Xiav Khuam los muaj ntau kawg kiag thiab na, cov txiv toj leeb no na. Ntxhais, muaj tib tsob no xwb los? Ub, yuav de ib tshais no, saib seb tshais twg ntxim qab thiab zoo ntsw kua txob noj na. Cov no ces thaum mos mos no zoo ntsw kua txob noj tshaj plaws li na tsoom phooj ywg na. Me ntxhais, los nqa. Qab mas me ntxhais. Me ntxhais, tais Ntxawm neb los de os. Xaiv tej res ncw ncw na mog. Coj ntsw kua txob no mas qab heev. Zoo nkaus cov txiv maj a nguj. Txiv nplij na. Txiv nplij ntau tshaj plaws. De, de kom ntau tsawv ntag. Ncav mus rau pem saud, tseem ntau ntau pem saum no. Pawg pes lug xwb cov phooj ywg. Peb de me ntsis noj xwb, noj tsis tag li os. Kav tsij de lauj, de tsuag tsuag lauj. De lawm qhov koj, saib seb. Ntsaum qaub, muaj ntsaum qaub tag zog na. De puas cuag os? Yog tsis cuag ces los dab laug Zeb mam de ib res saud ntxiv ces nyaj noj li koj xwb vas yom. Saib seb. Ntau tshaj yom. Ntau kawg nkaus li os me ntxhais. Yog kawg. Zoo ntsaum qaub tom na me ntxhais na. Ha, npaum koj, yog siab zog dab laug mam de ib qho ntxiv. Ho ntxhais npaum koj nyaj yuav txaus noj thiab yom. Noj npaum koj tso yom. Saib na. Muab coj los tsaug me ntxhais, cov txiv no mas zoo tshaj plaws li. Coj noj npaum koj ntej tso. Coj mus tsaug koj tais ntxawm. Tsaug peb noj ces peb mam mus de kaus suab na tsoom phooj ywg na. De kaus suab thiab ho muaj ntses ces khwb ntses, seb puas tau ntses coj mus ua hmo na. Muab tsaug tsuag tsuag, es tos dab laug mus txiav cov nplooj quav dej pem tso. Cov txiv no mas puag thaum i peb mus kawm ntaub kawm ntawv me nyuam yaus ces muaj nyob raws txoj kev uas peb mus kawm ntawv mus de ib leeg ib tshais ib leeg ib tshais no ces ntswg kua txob coj mus pub rau yus cov phooj ywg nyob tom tsev kawm no mas lawv hnav yus tshaj li os me ntxhais. Lawv nyiam yus tshaj. Saib saib ntxawm, txiv toj leeb na, nyob rau teb chaws Amelikas puas muaj thiab? Nyob rau peb teb chaws no nyob rau sab toj siab puag pem Xeev Khuam los kuj muaj thiab. Ho nyob rau sab puag nram Moo Hooj Pham La Vej no los kuj muaj thiab. Me ntxhais muab tsaug tag los? Tsaug tsuag tsuag ces coj los tso rau ntawd. Saj soj. Muab yaug dej. Muab tso tsuag tsuag ces muab tso rau ntawm koj ces peb noj. Tso tag vam nqa pais, nqa pais rau ntswg kua txob peb noj, peb mam mus de kaus suab thiab mus nrwb ntses ntxiv. Mus qhov twg noj twg ne? Noj ntawm tej qhov pob zeb kom do zog thiaj li tsis muaj muaj yoov. Pais nram no, mus xyuas nram no thiaj li muaj kaus suab no me ntxhais. Pais lawm, yuav los noj txiv rau no na. Dab laug muab ntswg kua txob kiag, muab cov kua txob coj los tod, peb noj tag peb mam mus xawb zaub. Mus qhov twg los yuav tau npaj khoom txhij khoom txhua na, lub caij no khoom noj khoom haus nyuaj kawg nkaus li lawm tsis muaj noj li na. Peb yeej paub tias txawm nyob ces peb ntim kua txob tuaj. Noj cov txiv toj leeb na, loj dua no ces ntswg kua txob noj tsis qab thiab na. Luaj li no xwb mas ntswg kua txob noj tab tom qab qab tas zog. Ib diav kua txob, ib diav ntses, ib diav teeb nyuam. Muaj nab tas mas tso nab tas ntxiv thiab. Nqa tuaj yog. Ces tov cov nab cawj kom qab qab na. Peb cov kua txob qhuav na. Tso peeb nua tso ntsev. Thiab nej xis mas tso nab pas dej thiab dab laug yom. Nab tas, muab do do lauj. Ntxim qab kawg kiag. Noj qaub yuav tus nyab ces lawv do no. Tau. Ntxim qab kawg kiag li os. Tau lawm. Txiv toj leeb, txiv teeb loj na me ntxhais na. Ib txhia lawv hu txiv npum kauv no na. Ntxhais, lus Nplog lawv tias maj hais no na. Cov txiv no na lawv lus Nplog tias maj hais no na. Kuv los saj na, seb puas qab os. Do tau kua txob ntxim qab kawg nkaus na. Qab kua txob ntxim qab tiag na. Noj kiag no, txiv toj leeb na. Qab tiag tiag. Kuv noj thawj zaug noj cov me me no. Ua dab noj tau ntxim qab tiag tiag li. Peb nyob pem Xeev Khuam mas kuj muaj thiab tiam sis mas peb mus de thaum nws siav siav na. Kuv tsis tau noj no thiab, no ces thawj zaug na. Qab tiag tiag, nrog peb noj kiag na, cov niam tais niam poj muab du lug rau nej nrog peb saj thiab, cov peb sawv daws thiab na. Nej tso huv huv yog. Qab tiag tiag li. Qab. Koj nyog no. Qab saj tsis nthab. Tab tom qab. Ntxim qab tiag tiag li os. Thaum ub ces de mus ces yus cov phooj ywg nyob tom tsev kawm yog lawv nrog yus noj. Ua yam hais lawv yus de mus mas lawv hnav yus kawg os. Noj tag ces tsis hnav yus. Cov uas ntau ntau yuav hnav yus tib si. Me nyuam Nplog mas hnav yus. Es yus puas paub hais Nplog? Paub. Thaum kuv hnov lawv tias, thaum hais tias nej phaum na, es phaum txiv ib yam nej ko na, es thaum ib yam kawm ntawv tsis rau siab kawm kuj muab nplawm kiag no los? Tsis rau siab kawm ntawv, twm ntawv tsis laib ces ywg kab das tso pob zeb rau ob sab tes no, ob lub di cij rau ob sab tes no ces sawv tsheej xuab moos ho. Twm ntawv tsis laib ces ua no rau ces lawv xav mab ntawd thav nplawm thiab rau tes ntev ces mus no ces ntev phob tus no ces lawv muab nplawm thav npuaj saud ces rau tes dam nrov nphooj. Yog yus twm ntawv tsis laib ywg kab das lawv muab yus ntswj pob ntseg. Ntsaum kuv lawm. Qaub. Qab tiag tiag, noj thawj zaug no no, dua ntawd ces noj cov thaum siav. No nws loj dua no tsis qab heev, lub no tab tom, lub no no nws tsis tau tawv thiab. No mas thiaj noj tsis khuv xim os. Ho lawm hnub loj mas yuav tsum muab cov tawv tes tawm. Sim nej tawm kua txob. Yus kiag no ces noj. Txiv toj leeb, txiv teeb loj. No, qab tiag li os. De ib co peb coj mus noj puag nram tsev os. Cov no mas koj de ib ob hnub koj noj los yeej tseem zoo noj. Qab tshaj, cov txiv no mas tsis yog dag nej na, txiv qaub na. Noj ces qaub qaub, tsis yog qaub qaub heev thiab qaub tsuas tab tom noj lub npu lum npu lum kiag na. Yog kawg. Kuv tseem xav noj kawg nkaus li. Ntsw kiag peb phaj kua txob no, cov niam phauj, qab tag npaum no. Noj ke lawm nej cov niam tsev tab cuab. Qhov tseem ceeb tiag mas cov niam tsev tab tom cev xeeb tub na, mas noj cov txiv qaub no ntsw kua txob no mas thib ib li. Noj nrog cov kua txob qhuav no noj txham noj txham. Tseem qab tshaj txiv nkhawb os. Qab tshaj txiv nkhawb thiab, txiv nkhawb mas koj noj ib iab. Yog kawg ib ntsis phob mus ntaus ntses seb puas muaj na. Yoov tsaws yog. No lauj. Cov txiv qaub no ntshe tsis txaus peb tuaj noj tas li os. No ntsw kiag cov, muab kiag cov pas les na coj los tso xyaw ntxiv na. Qab tshaj. Tsis nqa no me ntxhais. Thiab rau qij na yom. Noj tsis tau txaus thiab dab laug. Noj tsuag tag peb mam mus xawb zaub noj, xawb kaus suab ntawm tej ntug dej no, thiab kuv mam mus ntaus ntses thiab. Me ntxhais, kuv coj neb mus saib tsag na. Pem muaj ib lub dej tsaws tsag zoo nkauj na tsoom phooj ywg, kuv coj me nyuam thiab tais ntxawm thiab dab laug Zeb peb mus saib dej tsaws tsag pem. Nej ib pliag saum toj no nej ho caum peb mus ua ke thiab na. Ha, zoo nkauj ho. Ua siav tshaj. Txij nthab txij tsev tseem siab tshaj txij nthab txij tsev os me ntxhais. Ha. Cov me nyuam yoov no nkag qhov ntswg thiab. Ib puag ncig no ces hav ntoo. Qhov no ces yog niam ntxawm lawv lub liaj puag thaum ub os. Kuv tuaj luaj luaj ntag na. No na, tsaib no ces cov liaj no ces kuj tseem tsis tau muab qhib ua liaj li no. Peb tseem tuaj xuas cav luaj ncho pa lug hlawv mas kuj hnyiab loj loj tas zog na tsoom phooj ywg na. Nyob rau puag nram kwj ha no. Tus dej no yog tus uas peb tuaj ntaus ntses mag mag tas zog na, qhov no yog puag pem hau lawm xwb. Pliag no mus khwb ob vag seb ho puas muaj thiab puas mag na tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws. Koj txawj ntaus ntses thiab ntag. Ib pliag sim mus ntaus ntses rau peb saib seb puas mag me ntxhais. Me ntxhais, txiv tseem nqhia nqhia txiv noj qho ntxiv yom. Noj tsis txaus, rov qab los noj dua. Ntsim tiag tiag li. Qab tshaj tus nplij na. Cov hmoov kua txob no mas txham tas tas. Ua rau yus txham tiag, txham tas li. No tseem zoo yog txhob nqus fom noj tom no ntxuag. Cov noj tsis khib hniav na. Txiv nkhaus taw tej ntawd mas noj khib hniav zoo. Tab sis qaum twb yuav tas. Yog qab tiag. Nws ho qaub qaub heev tsis qaub mus ntawd thiab. Tab tom qaub qab qab. Noj txiv nkhaus taw txiv txhais no mas tseem tsib hniav, cov no tsis tsib hniav. Coob leej no mas haj yam qab. Noj li no xwb peb mus de zaub yom. Nqa muab khaws cia, muab khaws tom ntawd cia. Li ntawd na, cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws, coj nej cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nrog peb noj txiv qaub. Hais tias cov txiv toj leeb no noj thaum tseem me me no coj ntsis kua txob no mas qab tiag tiag na. Leej twg muaj nyob ze no ces mus de coj los ntsis kua txob noj no yog thib ib hlo na, tsis yog hais tias lam dag nej, tshaj plaws na. Es thov foom ib lo lus zoo rau nej cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, ua yam twg kom tau tus siab xav, ua yam twg kom tau siab ntshaw, nrog peb mus de kaus suab ntxiv thiab nawb mog. Ntawd na mam sib ntsib dua. Pais nqa kawm peb mus.